press meet along ke hang penale tu na chitong no pot aprangsi BJP is carving long ahin pen nale tu aphan churolo lasi nilitum pini da press meet obi posi ipadoma pulutante ilitum carving long arat atum rat hurpak pen kachisong apor hunda dulo MOU an pachit pen itum wan pilo 30 department na lapen lasong bong pen hile kaman pen kachisong pen 2011 pen chenglo UPDS ahun MOS 1 lapen non last MOS 2 laso chisong bong bangbom andeng nang lelo lasi nona bangke la kachisong tang amokha rat hurpak lapen lada carving long suduk sudak pen kachisong laso amokha kichunchi tu ana ahormu kipachun ponje aphat matangte bikhek itum carving long autonomous council 6 sidul ajakong ansuse kipang tang ponje aphat carving long autonomous council team carving long chief Dr. Tuliram Ronghang sir Japonsi Siksidul keduan council atau makan tanggung si council kef along ASEAN bencenglo pinangan halada kacitong pen cugi damtang la MOS along kacitok amukha akhor pen kipacun ponje aphan laso ke klempon dilhirong sopialong dam pen kacingwai dam dulu lasi halada kapanke la article 125 amendment dikhek la so puthak pensi prabjin ben pachun nai walam pensi damlo sita ladak pinangan atuma bangke la so puthak ulta interpretation ki pido nalitum press media court itu ni press meet dobo nilitum isihini alam division mate klardak pen pachini ya phan rat phan na solam pini ke thanji pansil tung chinglum lo alam bangke nanglitum chini lo inut bahini amoni datum jitu amoni tum niki development aning hang he tangkale wanji puta kroy kre alang litum rat phan kai kes tame akaprek atwar akaprek atrong akaprek alam si alang litum rong aju tame rat phan tame ke than pon alang litum pachu pai pon ulo lazini litum puingtung hala haya muni datum phan rat phan ke pachu pai ke ingpon nangko pini litum kar benglong inut misen lapen aning ki mi pen kar benglong rat phan monsam du nangji chingthur nangji ili tuma ke mang satame emprek talong nangji pusi alangli inut ingtangra kamunit ili tum aman gitu ake hai Dr. Tuliram Ronghang alangli kaduk kawe adhorom bupe ajati bupe alangli la karbianglong gosonsi ke paklar ponjima pachingthur ponjima emprek long jima halap suputhak alangli abatai kacingwai pon abatai alang li pangrum lapen seminars tame alang li pon lo lapen workshops tame alang li pon lo lapen rada fans tame lamthea li pon lo lasi lason amunit alang li mesen lapen hexer amunit fansi alang li tumo bangke kai kita ke khamke lake kumatum lo ke khamke bulutang ke jong dak similu episel sia tum helo alang li tum ke tangka nang ne development nang ne flyover ta oppose dun ba kupine kunane claim ji padalang litum kai ke ta oppose dun lasi lason bangke ilitum ratta royune non ethealam 125th amendment bill bangke mukliar ladak ni tum angong nubak han paklar dakko tame nili puji bang lahalo India a constitution mate India a sarkar central government punon state government punon ba kaprek along punon India kesolai ke isya purudu tangka purudu step by step la sugi klembo la soto wara lo ba selang litom make nanga kham kedu la sinedo puji make alang litom hello anti autonomous state a agent lo la tumang si
latung development proyek sainik school ta proyek ili tuma CM Dr. Tuliram Roman 1951-52 kan matua CM ta Hongharia tu pang rumah tu abe pila halang ni long la talang tu proyek Christian tu pang hola church hem kira matwar pen chenglok church ki kimpi akam ikle bota hola tu bangke wrong interpretation alukhimona dhorom ata phan mondir ki kimpi phan government pen et ki pata lang ni thongke wrong interpretation lasi lasun heloma je karbi anglong alo karbi khaya phan paching thur bia phan atwar ki pona bangke la je ai kathar ke pachu bai atwar heloma kadok awe kan yel tu bangke la tu tel project la pen reject je ai kathar lasu wrong interpretation wrong propaganda lai karbi ko masalong karbi anglong alo karbi anglong chokali dima hasaw alo kido anta lang litong ke lasu iklem da apu thang de so dak pe da pin nasi dia foto press conference tu weather tu nil tu malam senior tu dola kai cumang tu spokesperson dola la pengen puar kai media in charge nada BJP iskal jangla leadership lo pe lam ni tu thalpur daily conference select na